Если супруги часто ссорятся, боху, но без оскорбления и рукоприкладства, считается ли это грехом, боху. Муха дийча тахана, хӀора доьзал юкъахьа дар дацар ца хуьлуш ца хуьлу, алар ца хуьлуш ца хуьлу, реза, массо а хенахь реза болуш ца хуьлуш ца хуьлу, и Делан дозанаш цара хедош мел дац, иза къа хир дац. Сий тӀе кхуьйчу бацахь, масалан, я билггал дуьхьал луьйш, масалан, луьйш иза яцахь, масалан, боху вай, шен цӀийнден дуьхьал луьйш, и дуьхьал лелийна, масалан, шена оьгӀазга, шена оьгӀазга вахийтина, иза дӀавуьжуш цо вацахь, масалан, боху вай. То есть цу тӀехь дӀачекхъяла гӀерташ иза яцахь. Ткъа цундела бусулба наха я ша доьзал юкъахьа вовшах ларам ца хилча, дин ца хилча, цунаха дахар ца хуьлу, цунаха муха олу цунах ала цхьа таӀзар хуьлу цунах дуй. Дала амар дина, боьрша нахе амар дина, «وعاشروهن بالمعروف» аьлла. Шаьш Ӏаш далехь цаьрца дика Ӏе аьлла. Дика Ӏе аьлла. «خيركم خيركم لأهله» аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Шун юкъахь гӀолехь верг шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна. Со шун юкъера сайн доьзалца уггар гӀолехь ву шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчано етташ ца хилла, я муьхь хьоькхуш ца хилла, я неӀалт бохуш ца хилла, я чучча етташ ца хилла. Иза Делан Элчан сифатах я куцах, цуьнан гӀиллакхах хӀума дац иза. Иза хилла дац шуна. Я, масалан, сийсаз еш хьайн зуда, я цунна цхьа хуьлу цхьа хӀуманаш тӀех детташ, я наоборот ду шуна иза. Цхьа цушна юкъахь цхьа башхалла яц шуна, зудчо цӀийндене, цӀийнда зудчунна. ТӀаккха иза, и лартӀехь хӀума дац иза. Да, зуда, масалан, дуьхьал лийча хьехам бан беза, Дала Къуръан чохь «فعظوهن» аьлла, масалан, хьехам беш хила, дагадоккхуш хила. ТӀаккха хьехам бан беза, масалан, эшахьа, гӀудан, масалан, юьстах яккха еза, масалан. ТӀаккха эшахь тоха еза, амма иза массо а хенахь хуьлуш дац иза. Дала Къуръан чохь билгал хӀун дина вайна, вай вовшах кхоллар Ӏалашо юй, вовшах синтем карабайтархьама кхоьллина бу ша аьлла. Боьрша нах, зударий вовшах синтем карабайтархьама, хилийтархьама. И синтем хьуна карош бацахь, тӀаккха шу шиъ, шуьшна юкъахь цхьаъ дика дац. Я хьо дика вац, я иза дика яц, я шуьша догӀуш дац. И синтем карош бацахь дуй нагахь санна. И Ӏазап шуьшна дахар Ӏазап далахь, эр ду-кх вай цунах. ХӀунда аьлча цундела АллахӀ Дала, масалан, тарлуш доцуш хилча, маслахьат лаха аьлла, сулхь е аьлла, сулхь боху, барт боху ду-кх. То есть цхьана хӀуманна тӀе барт бе, я, масалан, шайна юкъахь волуш волу, шайн дош лелаш, шайн тайпанах, тукхамах волуш волу саг, цунна сага царна вовшах кхий, шайнах шаьш вовшах мотт шуна ца карабахь, «فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها» аьлла-кх Дала. ВахийтайшӀ ши саг, вахийтайшӀ кхуннах, кхунчарах, кхунчарах вовшах цхьа барт байтайшӀ цаьрга, масалан. Вовшаха уьш кхеташ бацахь, эр ду-кх вай. Цундела иза цхьа массо а хӀума хьо цуьнгара цхьа идеально хьо иза хилийта лууш валахь, хир дац хьуна иза. Я зудчун хьокъехь хир дац шуна, я боьрша саг хьокъехь хир дац шуна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа хуьлий, шен зудчун царний, масалан, цуьнгара цхьа хӀума ца дезнера алий, ца дезнера алий, цуьнгара цхьа ледарло яьллера алий, цуьнан царна цабезам ма хуьлийла аьлла цо, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цабезам ма хуьлийла, цунна цхьа хӀума ца дезахьа, кхечу гӀиллакхе, шена хазахеташ долу, шена дика хеташ долу кхечу гӀиллакхе хьажа аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И хӀун боху ду? Сахьихь Муслим чохь деана хьадис. Массо а хӀума дика хир ду боху, дика хир дац боху ду иза. Массо а хӀума дика долуш. Масалан, цхьаъ дика хуьлу, но хаза ца хуьлу иза. Цхьаъ хаза хуьлу, но Ӏовдал хуьлу иза. Масалан, боху вай. Я хаза а дика а хила мега иза, я, масалан, Ӏибадат тӀехь гӀийла хила мега иза. Иштта тайп-тайпана, масалан, хуьлуш бу. Зударий а хуьлу, боьрша нах а хуьлу. Массо а хӀума дика долуш хуьлуш дац шуна. Мел долу хӀума идеально долуш хуьлуш дац. Цундела хьайна цхьа хӀума ца дезаделлий, боху Делан Элчано, дӀакъовла цу хӀуманна тӀе бӀаьрг. ДӀа а къовлий, хьайна дика хетачуьнга хьажа боху. То есть цуьнга хьайна дика хеташ долу хӀума дуй, цуьнга хьажа боху. Цундела иза вай Ӏадал, Делан Элчано иза хӀунда дийцина ду, вай Ӏайтархьама, вай цхьа жимма хӀума долуш а дӀаса ца довлийтархьама, вай доьзалш буха ца байтархьама. ТӀаккха вай Ӏалуш меттиг елахь, я Ӏе тарлуш делахь, вай Ӏайтархьама, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, лелийна хӀума ду. Тахана гуш ду-кх вайна. Оцу хаттарш юкъехьа, валлахӀи, цхьана юкъана вахиъча, хаттарш юкъехьа, дукхахберш, хоьттуш берш зударий хуьлу, соответственно, Инстаграм чохь, Телеграм чохь хаттарш кегочу хенахьа, иттан юкъера бархӀ хаттара цу хьокъехь ду-кх деана. ЦӀийндас йиттан, кхоро сразу кхоуза развод елла, йита и дина цӀе яхнера, юха муха магор ю, хӀун динарг динера, аз динера, важа динера бохуша, и ду-кх вайна юкъахь дерг мел дерг. Ай, хӀун боху ду иза, иза вай доза хедар ма дай иза. Боьрша нах доза хедар ду иза, зударш доза хедар ду иза. Ткъа, соответственно, и цхьа лазар ду-кх юкъахь даьржина, масалан. Цхьана агӀор дӀо феминизм яржош вуьш бу, масалан, хӀуъ дина и зуда акхаяьккхеш, араяьккхина, хӀуъ дина цуьнга гиний, цхьа болх байта гӀеш, цунах блогер ян гӀеш, цунах психолог ян гӀеш, масалан, боху вай, цунах хьехархо ян гӀеш боьрша нахана. Арабевлла болх беш нах бу, ткъа, соответственно, иштта йолу зуда, масалан, боху ас, иштта йолу зуда чохь тарлур ма яц. И психологаша, зударшна хьехар деш болу психологаш, уьш цхьа а марехь хуьлуш ма яц. Я и блогерш, масалан, до чохь буьйлабелла бизнесменаш бац блогерш, уьш ма бац марехь хуьлуш. Марехь сацалуш бац уьш, хӀунда аьлча сацалур бац иштта болу зударий. Ткъа цундела тахана зудчо ойла еза шен хьолан, шен хьалан. Ткъа боьрша саго ойла еза, боьрша нах бу иштта баьржина. И цхьа играш ловш йолу, цхьа вообще цхьа, я боьрша сий ю ца хууш йолу хӀуманаш, я болх ца беш, я цхьа нахлебникаш, иза а долуш ду, то есть цхьана агӀор дийча нийса ца хуьлу иза. То есть яра агӀо а йолуш ю, важа агӀо а йолуш. Цундела вай Делан динах гена мел довла, вай гӀиллакхах, гӀуллакхах, вайн Дала тӀедиллина долу фарзанаш тӀера вай гена мел довла, зуда йолчуьра зуда дӀаяьлча, боьрша саг волчуьра боьрша саг дӀаваьлча, цунах доьзал хир ма бац цунах. ТӀаккха цара кхиънарг хӀун доьзал хир бу, масалан, боху вай. Цундела вай Делах кхера дезаш ду. Делан дозанаш лардан дезаш ду вай, Делах кхера дезаш ду. Зуда зуда хила еза, зуда, масалан, шен меттиг хаа еза зудчун. Дала зуда шен доьзал ларба, шен хӀусамда ларва, шен цӀа ларда, шен бераш ларда Дала кхоьллина ю иза иштта. Арахь йолаелла лела кхоьллина яц зуда. Дала иштта кхоьллина ю иза, вайна лаахь, ца лаахь кхоьллина ю иза иштта. Ткъа цундела цо шен меттиг Ӏаддитича, боьрша саго, масала, ара а ваьлла, рицкъ лаха, напха даккха, бахьанаш леладан дезаш волу боьрша саг вахьа а хайна игра ловш хилча, я Red Bull моьш тӀегалваьлла Ӏилш хилча, я телефон, Instagram чохь цхьа ден вехаш хилча, я, масалан, вообще, я шен доьзал тӀе а ца вогӀуш, царна дӀа а вахана, царна машица лелаш хилча, тем более. ТӀаккха, конечно, и доьзал баланс галъер ю. Цундела вай лазар ма дуй яра, вай лазам бу яра, вай махка лазам бу яра. Цундела вай хӀораммо шена тӀехь, делахь соьгахь дуй техь гӀалат. Со ма вац техь, суна тӀе лом ца яхна техь иза, да? Я, масалан, суна тӀе асам ца бохи техь доьзал аьлла, хӀораммо ойла е еза, сан бехкам бацара техь аьлла. Цунаха вай иштта ойла еш хилахьа, нагахь санна, вай иштта ойла еш хилахь, вай сагатдеш хилахьа, вай хьал толур ду. Вай хьал толур ду. Валлахи, на самом деле, ойла йича, ирча хӀума ду шуна вайн юкъахь лелаш дерг. Ирча хӀума ду, тахана и нехан чуьра хӀуманаш хьан ма кхочу хьоьга, лаахь ца лаахь, хьо нехан хаттарна жоп луш хилча, я цаьрца юкъаметтиг лелош хилча, хьан кхочу хьоьга, дезахь ца дезахь хьан кхочу хьуна иза. Ткъа цунаха ирча хӀуманаш ду нахана юкъахь лелаш дерш. ТӀаккха Делах кхерийла шу. Масалан, зуда елехь, шен цӀийнден хьокъехь, шен марзхойн хьокъехь, шен марнана, шен марда, шен да-нана санна хеташ, шен майра, шен бераш, масалан, шен кхин ягӀа меттиг йоций, шен дахар дуй хууш. Иштта Ӏайла иза. ЦӀийнда шен зудчун хьокъехь, шен йиша йолуш, шен йоӀ, шен йишица, шен йоӀаца, шен наница лело лууш долу гӀиллакх шен зудчуьнца дӀалеладойла цо. Масалан, боху вай, тахана кхана хьайн зуда или хьайн йиша иштта ара кхуьссина хьан яйтича муха хета, хӀораммо шен чохь долуш долу хӀуманца ойла е еза. Кхетий хьо? Цундела вай иштта лелаш хилчхьана, вай АллахӀ Дала вай сий ларор ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дин ларор ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тӀаьхье ларор ю. Вай иштта ца хуьлу-кх нагахь санна, иштта вай тахана разводаш йолуш, иштта доьзалш бухуш болуш, иштта бераш вахь кхуьйсуш долуш, вай оцу берашна хӀун хир ду, масалан? 20 шо даьлча цу берашна кхиам муха хир бу, я нана а йоцуш, я да а воцуш тӀехь, масалан, боху вай. Цундела вай хьолана сагатдан дезаш хьал ду-кх вай. والحمد لله رب العالمين.